Veerand elanikkonnast kannatab unehäirete all, seal hulgas ka lapsed. Esmakordselt saavad nüüd just lapsed põhjalikumalt uuritud, sest Tallinna lastehaiglas avati täna Eesti esimene uneuuringute keskus. See on valdkond, mis on oma tee alguses Eestis laste unehäiret. Tallinna uued bussiootepaviljonid hakkavad linnale kasu tooma. Ühisleping ootekodade ja linna teabe välivitriinide paigaldamiseks ja hooldamiseks toob linnale tulu 500 000 eurot igal aastal ja nii 21 aastat järjest. Tere õhtust, neljapäev, 19. jaanuar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Unehäired ja magamatus ei ole ainult täiskasvanute probleem. See on valdkond, kus isegi arstid ei oska tihti peale põhjuseid välja tuua. Esmakordselt Eestis hakkab just laste unehäired uurima Tallinna lastehaigla, kus täna avati spetsiaalne uneuuringute keskus. Häirete all võib erinevatel eluperioodidel kannatada kuni veerand elanikkonnast, kaasa arvatud lapsed. Psühhiaatrite hinnangul on ka Eestis probleem laialt levinud. Tallinna lastehaiglas avati uneuuringute keskus, mis hakkab pakkuma kaasaegset käsitlust unehäiretega lastele ning tõstma lapsevanemate teadlikkust. Spetsiaalselt lastele mõeldud keskus on Eestis esimene omataoline. Tegelikult on ju see probleem väga laialdane. Ma võin öelda seda, et minu pea 30-aastane poeg kaks esimest eluaastat ei maganud ja see oli minu jaoks ka kohutav probleem. Kui oleks olnud tollel ajal niisugune tore keskus, kuhu ma oleks oma hädaga saanud pöörduda, siis see oleks väga vahva olnud. Unehäiretel võivad olla väga erinevad põhjused, nii meditsiinilised kui ka inimese enda käitumisest ja tema psüühika koosmõjust tingitud. Sageli esineb lastel unerütmi häireid, mis on põhjustatud sellest, et nende magama mineku kellaaeg ei ole paigas. Kas stress võib kaasa tuua unehäireid? Teismeliste unerütmile mõjub laastavalt nutiseadmete piiritu kasutamine. Igatahes nõuab unehäiretega tegelemine süsteemset lähenemist. See on valdkond, mis on oma tee alguses Eestis. Täna me ei saa enam teha sellisel tasemel meditsiini, põlve otsas ja olematute tingimustega ruumides nii esteetilisest aspektist kui ka tehnilistest parameetritest, kas me räägime siis ruumi suurusest või antud juhul tema helikindlusest. Suures haiglas asuva unekeskuse eelis on see, et iga juhtumi puhul on võimalik kaasata vajalike eksperte, kes aitavad leida laste uneprobleemidele lahendusi. Uneuuringute läbiviimiseks soetati keskusele spetsiaalne seade koos vastava tarkvaraga, mis võimaldab eristada suhteliselt ohutuid ja isemööduvaid unehäireid tõsisemate tagajärgedega ning sekkumist vajavatest seisunditest. Osad neist tegelikult ei vaja nagu ravi või nad lähevad isemööda, aga teised on, mis siis vajavad ravi ja mis võivad siis nagu põhjustada juba tõsisemaid tervishäireid. No näiteks südame- ja veresoonkonna puudulikud kopsuhaigused, samuti ka närvihaigused. Uneuuringute keskus valmis täies mahus Tallinna lastehaigla toetusfondi annetajate toetusest. Selle maksumuseks kujunes ligikaudu 500 000 eurot. Tallinna linn sõlmis lepingu 29 aastaks uute ühissõidukipeatuste ootekodade, avalike välitualettide, reklaami ja linna teabe vitriinide paigaldamiseks ning nende hoolduseks. Hanke tulemusena ei kuluta Tallinn eelarve vahendeid ning saab tulu reklaamimaksust kuni 500 000 eurot igal aastal. JCTECO, kellega leping sõlmiti, saab õiguse eksponeerida nendel ehitistel välireklaame. Tulevad uued bussioote paviljonid, millised need olla võiksid? Ei tea, ma ei taha rääkida. Ei. Soojustatud veega. Lepingu kohaselt paigaldatakse linna 1200 uut ootekoda. Esimesed 313 uut ootekoda juba aastal 2024. Siin Koplis Angeria peatuses on hea näide. Siin on siis nõukaaegne trammioote paviljon ja kohe siin samas on siis moderne. Uutest ootekodadest 600 on linnadisainiga.
ülejäänud 600 lepingu partneri poolt spetsiaalselt Tallinna linna jaoks loodud disainiga. Klaasist, jah, et nad oleks nähtavad, aga noh, meie ühiskond on ju selline, et need ei kannata ju kaua see olla. Peksavad puruks. Linnas on ju pidevalt näha sellist olukorda, kus on jälle vaatad, ainult paljad raamid on püstidud. Hanke tulemusena ei kuluta Tallinn ehitiste tootmisele, paigaldamisele ega hooldusele eelarve vahendeid ning saab tulu reklaami maksust kuni 500 000 eurot igal aastal. Meie plaan on välja vahetada absoluutselt kõik oote paviljonid Tallinnas. Kõlvart rõhutas, et tegemist on unikaalse lepinguga, mitte ainult Tallinna linna kontekstis, aga ka teiste omavalitsuste kontekstis ja avaldas lootust, et ka tulevikus suudetakse koostöös erasektoriga välja töötada just selliseid formaate, mis oleksid linnale maksimaalselt kasulikud. Oote paviljonide puhul on väga konkreetsed kriteeriumid, mis on ka tagatud ja juba 2 aastat tagasi oli ka korraldatud konkurss. Ja konkursi alusel olid ka valitud konkreetsed disainid. Uued oote paviljonid võimaldavad paigaldada uuenduslikke lahendusi, näiteks murukatuseid või päikesepaneele. No jah, kõlab ilusti. Kui ta kannatab, vastu peab, siis muidugi on okei, sellepärast, et vaadake, enamus linnas on okei veel valgustatud, eks ole, linna on nii valgustatud, aga ütleme maakonna omad, need on kõik puht pimedad. Seal oleks teretult, sellepärast me sõidamegi maakonda Tallinna ümber Harjumaal ja kes võtab telefoni välja, vilgutab ja näitab ennast, siis ta saab pussi peale. See on ikka tõsine probleem. On ikka, maal on ju kott pime ju siin pool aastat. Kuidas muuta maailm pakendi vabaks? Selles on küsimus. Täna astusime ehk vastusele sammu lähemale, sest e-kaubandus sai uue pakendite ringlussüsteemi. Kaup mulle, pakend taas kasutusse. Tegemist on maailmas uudse lahendusega, mis on välja töötatud just Eestis. Innovaatilise e-kaubanduse pakendite ringlussüsteemi Tango eesmärk on vähendada e-poodudest ostmisel tekkivate ühekordsete pakendijäätmete hulka. Sellega toetatakse aina laiemalt levivad e-kaubandust, hoidmaks seda konkurentsivõimelisena. Mina isiklikult väga usun selle projekti suurde edusse ja sellesse, et Eesti kaupmees võtab korduvkasutatava pakendi julgesti kasutusele. Ja tegelikult me näeme ka oma kasutajate ja klientide tagasisidest, et selline teenus on väga palavalt oodatud turul. Pea kõik kaubandusettevõtted otsivad võimalusi keskkonna jalajälje vähendamiseks. Korduvkasutusega pakendite süsteem pakub selleks hea võimaluse. Ringo näol on tegemist avatud platformiga, kuhu saavad liituda kõik e-kaupmehed. Sellesse kasti lähevad nüüd ainult e-poe pakendid, nad on puhtad, siia toitu me ei viska ja see läheb tagasi e-poodnikele. Tella Smartposti selliseid kappe on Eestis 255 ja kõigi nende kõrval on see kast nüüd ette nähtud, siis selle aasta jooksul järjest läheb üle kogu Eesti. Need pakendid maailmas on ainulaadsed ja välja töötatud Eestis. Tegemist on korduv kasutusega pakenditega, mille päralt on tulevik. Uudse pakendisüsteemi arendustöö algas TalTechi laboris eelmise aasta algul ja sügiseks oli esimene partii valmis. Firma Low Impacti ringluspakendid on vastupidavad ja niiskuskindlad. See on meie testpakend, mis on siis sõitnud kõikide Eesti erinevate kulleritega ja kõikides erinevates sorteerimiskistustest läbi käinud. Tallinn, Tartu, Võru, Tallinn ja 15 ringi on ära teinud ja nagu te näete, pakend on terve. Teritud kaubale rakendub väike pandiraha, hing käib kasutuskordade järgi. Pisikene karp on 45 senti ja siis liiguvad edasi 65 senti, 85 senti, euro ja niimoodi. Pakendi tagastamisel tuleb Tango kastil skaneerida QR-kood ning pandiraha laekub panga arvele. Korduvkasutusega pakend on tulnud selleks, et jääda. Tondi kool tähistas oma 100. juubelit. 100 aastat tagasi pandi alus erivajadustega laste õpetamiseks just Tondil. 8 õpilasega koolist on saanud 250 lapsega täiesti kaasaegne kool. Möödunud aastal lõppes Tondi kooli remont. Õigem oleks öelda küll ümber ehitamine, sest koolis on nüüd sootuks teitsugused võimalused õpetamiseks. Siin on tavakoolist palju erinevat. Näiteks on siin mängupood, kus õpilased saavad igapäevast praktikat.
et siin õpilased saavad harjutada viisakat suhtlemist poes, kuidas müüjaga käituda, kuidas suhelda, õppida hinnasiltide lugemist, öelda, mis numbrid nendel on, harjutada ja arvutada ka palju asjad kokku maksavad. Aga kõige uhkem on kool oma basseini üle. Mulle meeldib tulemuste peale töötada ja alles nüüd kogenuna, kui koolil on 100, siis minu olen erivajadustega juures olnud 50 aastat, siis nüüd on plaan hoopis otsida uusi meetodid, kuidas seda last motiveerida. Mallika Koel on Tondi koolis õpetanud juba 50 aastat, ehk siis poole aega kooli vanusest. Linnapea Mihhail Kõlvart meenutas tänasel pidulikul kontserdil seda, kuidas ta viidi vanas koolimajas kõigepealt võimlasse, mis oli äärmiselt viletsas seisus. Füüsika õppe muutub koolilastele nüüdsest palju põnevamaks. Tallinna koolidesse on jõudnud nii-öelda käed külge füüsika õppevahendid, millega saab teha erinevaid katsed ja uurida näiteks seda, kuidas toimivad maja küttesüsteemid. Tehke sellele kortermajale soojustus. Katse, mida Tallinna kunstigümnaasiumi õpilased füüsikatunnist läbi viivad, uurib soojuse liikumist kortermajas. Selleks on vaja ühendada maja mudel torudega, abiks on ka terve hulk erinevaid vahendeid. Kuidas füüsikaseadused toimivad? Siin oli meil ahi, hõõdlamp. Siit tuleb kõik soe õhk, mis tuleb hõõdlampist. Ja siia, ja siis siit see läheb siia üles ja me näitame kiir viisil, et alati soe õhk läheb üles ja külm õhk läheb alla. See on vaid üks katse, mida saab teha uute praktiliste soojus- ja elektriõpetuse vahenditega, mis on Tallinna Haridusameti toetusel jõudnud 21 Tallinna põhikooli. Kokku on õppekomplektid pannud aga idufirma Praktikal, eesmärgiga muuta füüsikatunnid kaasa haaravamaks. Loodusaine või loodusele üldse meie ümber on ju see, mida võiks õppida niimoodi, et sa saad seda katsuda ja nuusutada ja saada selle kogemuse. Ja et seda kogemust saada, on sul vaja mingisuguseid katsevahendeid, millega katseid teha. Ja väga lühidelt see ongi see, selle, mille pärast me seda teeme. Ja me paneme need head vahendid kokku, millega saab siis terve kursuse vältel, mitte ainult üks või kaks või kolm korda, vaid kõikides nendes olulistes momentides käed külge panna. Reaalained, seal hulgas füüsika, võivad olla mõnel juhul keerulisemad mõista. Seetõttu ootavad õpetajad, et ka näiteks keemias ja loodusõpetuses võiks olla sarnaseid õppevahendeid. See on kindlasti raske, sest see eeldab sellist abstraktset mõtlemist, et see, et sa mõistaksid, et aatom on kuskil olemas, noh, see ei tule niisama sinna kujutluspilti või see, kuidas juhtmes elekter liigub või kuidas soojus läheb edasi. See on väga raske mõistmine ka mõnele täiskasvanud inimesele. Ja selles mõttes, kui me saamegi seda teha visuaalselt läbi, siis õpilane saab aru näe, töötabki, lähebki, panen juhtmed kokku ja lähebki pirn põlema. Katsed aitavad juurdes, siis saad nagu paremini aru, kuidas kõik toimub ja kuidas kõik liigub, sest paperi peal ja õpikus ta on natukene raske numbritega aru saada. Mis kohal füüsikatund on sinu jaoks? Kõik esimene. Füüsika ikka on loogilise mõtlemise üks kõige paremat näiteid. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi on nädala lõpus öösiti kuni 8 graadist pakast oodata. Ööl vastureedet aga sajab kohati lund ja külma tuleb kuni 7 graadi. 4 päeva öösel vastu reedet on pilves selgimistega sajuta ilm, miinuskraade kuni 4. Hommikul pilves selgimistega sajuta ilm, külma kuni 3 kraadi. Reede päeval pilves selgimistega ilm võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur -1 kuni +1 kraadi. Reede öösel vastu laupäeva pilves selgimistega sajuta ilm, külmakraade kuni 7. Laupäeval päeval sajuta ilm, miinuskraade kuni 4. Laupäeva öösel vastu pühapäeva pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur -4 kuni -6 kraadi vahel. Pühapäeva päeval sajuta ilm, külma tuleb kuni 4 kraadi. Head sõbrad, see oli 4. päev, 19. jaanuar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid on nähtavad ka kodulehel pealinn.ee. Kirjutage meil ikka oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!